Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna bahan PJJ-ta tanggal 22 seh 28 Mei, erpalasken kitab 1 Korinti 16 ayat 5 seh ku bas ayat 12, banci sioge bas inganta sada persada, alu tema e me kap, Aku reh ndahi kam, janah jenda topikta i bas kurung enda, Tuhan Yesus nangkih ku Surga ntah pe perapekan doa. Jadi, i bas wari Kamis tanggal 26 Mei 2022, e me kap kita memperingeti wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Janah Yesus nangkih ku Surga labo ipediatNa kita melumang, tapi lit kap penggantiNa e me kap Kesah Si Badia si ngajari kita, si mpegegehi kita, bage pe si menghibur kita i bas kita ndalani wari-warinta i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, sue ras temata, Aku reh ndahi kam, enda salah sada si ilakoken Rasul Paulus nandangi perpulungen Korinti, i ja kota Korinti enda merupaken sada kuta si kin ndube ipanteki Rasul Paulus. Jadi, Rasul Paulus erbahan perencanan si matang guna ndahi kota Korinti si ndube ipantekina, enda banci sioge bas 1 Korinti 16 ayat 5, maka, "Aku reh ndahi kam kenca kusiari Makedoni, sebab ateku reh arah Makedoni." Jadi, memang ada persiapan Rasul Paulus kenca enggo kari kusiari Makedoni e, e makana reh aku ku bas kota Korinti. Kita pe tengah-tengah kegeluhenta, i bas kita mungkin melakukan pelayanan, ntah pembukaan wilayah PI, enda harus nge enda lit persiapan si matang si harus silakoken kita. Janah seterusna jenda makana lit janji Rasul Paulus maka ndekah sitik atena tading i bas kota Korinti e. Jadi, labo asal enggo saja bage, tapi lit kesempatenna, adi banci min, adi Tuhan ijinkan min, banci min ercakap-cakap dari hati ke hati ras perpulungen si tading i kota Korinti gelah kai, gelahna banci ietehna kerna perkembangan, kerna pergumulen si nanami perpulungen Korinti i bas Rasul Paulus enda kari tading i kota Korinti i bas waktu si ndekah, banci min berbicara dari hati ke hati. Jadi, i jenda siidah makana i bas ayat 16 seh 17, maka nina Rasul Paulus, "Ndekah sitik ateku ras kam, alu bage banci aku ipeberkatndu guna nerusken perdalanenku, ntah ku ja gia kari aku lawes." Jadi, Rasul Paulus jenda njelaskenca ngajuk perpulungen Korinti enda, makana kenca kari Rasul Paulus nadingken kota Korinti e, banci ka min ipeberkatna Rasul Paulus ku bas ingan si deban guna nerusken pelayanenna, otomatis selama perdalanen lit ka nge enda kebutuhen-kebutuhen si ibutuhken Rasul Paulus, ikut min muat bagin perpulungen Korinti enda i bas ngelitken keperlun Rasul Paulus pe i bas perdalanen. Jadi, Ayat 7 katakenna jenda, "Ateku min i bas kerehenku ndahi kam, ola aku singgah saja, ngarap aku ndekah sitik e pe adina ijinken Tuhan." Ertina, Rasul Paulus i jenda i bas kai pe si ilakokenna, termasuk i bas perkunjungenna pe ndahi perpulungen, kerna waktu ndekah atau sitik i je, enda kerina iendeskenna man Tuhan. Jadi, adi Tuhan ijinkan, ndekah ateku ras kam. Nah, adi lang, terserah Tuhan bagem. Jadi, siidah bagaimanakah Rasul Paulus ini menyerahkannya secara totalitas kepada Tuhan tentang waktu dia juga tinggal di satu jemaat itu. Maka kita pe tengah-tengah kegeluhenta, i bas kai-kai pe si lakuken kita, kai-kai pe sura-suranta, enda harus ka nge kita erlajar bagi Rasul Paulus ngendeskenca secara totalitas kepada Tuhan. Kalau Tuhan izinkan dalam waktu yang lama, Tuhan akan membiarkan dalam waktu lama di situ, tapi di Tuhan mengizinkan dalam waktu yang dekat, ya, Tuhan juga akan membiarkan dalam waktu si kentisik. Mungkin kita i bas melakukan pelayanan, i bas kai-kai saja, mungkin di tempat kerja kita. Kalau Tuhan mau kita lama di situ, ya, Tuhan membiarkannya. Tapi adi Tuhan lang, banci saja berikan Tuhan ingan si terulin i bas ndahiken dahinta, sue ras kai si enggo berikan Tuhan man banta. Janah adi sioge kari i bas ayat 10 ku seterusna, Rasul Paulus enda, dia sangat menghargai teman pelayanenna. Jadi, dia sangat menghargai rekan sekerjanya. Me bage, Maka nina i bas ayat 11 jenda nina Rasul Paulus, ayat 10 ya, "Adi reh Timotius, alo-alolah ia, gelah ola metumbur iakapna, sabap ia pe erdahin guna Tuhan." Jadi, lit pesan moral yang disampaikan oleh Rasul Paulus nandangi perpulungen Korinti, maka nina, "Adi reh kari Timotius e, alo-alondu ia, gelah ola metumbur iakapna." Artina, gelah ola iakapna ia la lit kade-kadena i jenda, gelah ola kitik iakapna ia, gelah ola sungkan ia i jenda, gelah ola mbiar i bas kota Korinti enda. Tapi alo-alolah ia. Engkai, erkiteken Timotius enda pe sering ras aku, kami radu-radu si erdahin Tuhan. Enda sangat bagus, ya. Kita pe, genduari enda sesama rekan sekerja, marilah kita saling menghormati. La saja rekan sekerja i bas pelayan Tuhan, termasuk i bas inganta erdahin. Mungkin kita bekerja di kantoran, mungkin kita bekerja di swasta. Belajarlah kita seperti Rasul Paulus, mari kita menghargai rekan sekerja kita, bage. Janah ayat 11 i bas ogenta katakenna, "Ola ise pe mekarus nandangi ia." Janganlah asal-asalan i bas memperlakuken Timotius enda, ola mekarus man bana. Tapi peberkatlah ia gelah mejuah-juah ia i bas nerusken perdalanenna. Jadi, adina Timotius e pe enggo nerusken pelayanenna, sampatindu ia. Bagi uga perbahanenndu man bangku, nikapken keperlunku, ope aku berkat, uga pengalo-ngalondu man bangku si mehuli pengalo-ngalondu e, lakokenlah e nandangi Timotius, sebab engkai Timotius enda pe si erdahin Tuhan seri ras aku. E me si ikataken Rasul Paulus nandangi kalak Korinti, pesan moral yang sangat luar biasa. Iukurkenna kalak si pudin asangken ia, la ia egois, la dirina ngenca ia ipikirkenna, tapi ipikirkenna pe jelma si pudin arah ia e. E maka ayat 12, nina Rasul Paulus, "Kerna seninanta Apolos enggo piga kali kupindoken gelah reh ia ndahi kam, tapi seh rasa genduari langa ia nggit. Tapi adi lit pagi kesempaten si mehuli tentu reh nge ia ndahi kam." Jadi, i jenda Rasul Paulus la ijelekkenna rekan sepelayanenna. Tapi nina i jenda, "Tapi adi lit pagi kesempaten si mehuli, tentu reh ia ndahi kam. Aminna gia enggo piga kali i jenda kupindoken gelah ndahi kam, langa ia seh rasa genduari, langa nge ia sempat." Kira-kira bagem pesan si isehken Rasul Paulus nandangi kalak Korinti, mejile ibahanna. Lang banci saja nggak nikatakenna, "Ih, la merhat Apolos ndai," la e pesehna, tapi nina, "Langa lit waktuna." E maka ayat si terakhir jenda katana, "Tapi adi lit pagi kesempaten si mehuli, tentu reh nge ia ndahi kam." Rasul Paulus ndilo Apolos enda seninanta nina. Enda termasuk hubungan yang sangat dekat, ya. Saat i bas kalak Karo pe enggo katakenna, "Ersenina kita nina e, la pe sada tuka, la pe sada nande, sada bapa," adi enggo kataken, "Ersenina," ningen e, enda hubungan yang sangat dekat. Jadi, Rasul Paulus ngataken Apolos e, e me kap seninana. Maka nina, "Kerna seninanta Apolos," e turikenna nandangi kalak Korinti, "enggo piga kali kupindoken reh ndahi kam, tapi lang ia nggit. Tapi adi lit pagi kesempaten si mehuli, tentu reh ia ndahi kam." Jadi, lit i jenda sada kata pergegeh isingetken Rasul Paulus nandangi kalak Korinti, "Ola kam mbiar, reh nge kari seninanta Apolos ndai ndahi kam. Dia akan mencari waktu yang tepat." Jadi, dia i jenda sangat menjaga wibawa rekan sekerjanya. Janah ia pe sangat menghargai rekan sekerjana. Ikatakenna rekan sekerjana e pe seninana. E maka, kita selaku anak-anak Tuhan i ja pe kita ringan si ngaloken Kata Dibata enda, jadikanlah rekan sekerja kita itu sebagai saudara kita. E maka, i bas memperlakuken ia la ate-ateta. Mehamat kita ngerana man bana. Erkeleng ate nandangi ia. Adi sianggap temanta si erdahin e, e me kap seninanta, otomatis kita akan selalu menjaga etika kita di dalam berbicara, bage pe bergaul nandangi ia. E makana i jenda, siidah uga Rasul Paulus, i bas ndahiken dahin pelayanan, dia membuat rencana-rencana yang sangat matang. Kita pe bage ka. I bas kita mungkin membuka wilayah pelayanan PI ola asal enggo saja, tapi siukurkenlah alu mbages-mbages, gelahna banci la saja sibuka kari wilayah PKI e, tapi banci saja pe, i bas wilayah PI e banci reh buena kalak si nande Tuhan, janah kita pe la erleja-leja guna mpegegehi perpulungen guna melayani i bas daerah PI e. Jadi, gelarna melayani labo mulus kerinana. Tentu saja lit rusur tantangen-tantangen si hadapi kita. Rasul Paulus pe lit tantangen si ihadapina bas pelayanen, tapi labo tantangen e ibahanna alasen guna la nerusken pelayanen. Tapi justru lewat tantangan itu dia selalu semangat guna nerusken pelayanen. Kita pe bage ka, selaku serdahin Tuhan, selaku pengurus kategorial, mungkin ada tantangan-tantangan yang kita hadapi dalam pelayanan kita. Tapi erlajar kita seperti Rasul Paulus, ola surut, ola mundur, tetaplah kita semangat ndahiken dahin pelayanenta. Jadi, bas tanggal 26 enda kari kita mperingeti wari kenaiken Tuhan Yesus ku Surga, janah 10 wari nangkih ku Surga, wari pe-50-ken nusur Kesah Si Badia. Kesah Si Badia e me si ngajari kita, e me si mpegegehi kita, guna tetap semangat ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah kegeluhenta. Amin.